Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Wilbert at tagatarlak. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti aga-amak kan advance happy birthday iti anak ko ani Princess May di Taramon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Aida Garcia, Novelin Taberna, Jasmine Rivera kan Josephine Jose. Lakay ko ani Cristobal Supnad, anak ko ani Monching kan inang Josie Ijenagilian Isabela from Crislin Cariaga ti Saudi Arabia. Happy birthday kan ni Avina Faith Gutierrez, pastor, di Tamino Sikwan, San Quintin, Pangasinan, from Mariel Gutierrez. Shout out kada Maymay Hernandez, Erwin Cacho, user LC4, kan Grace Agtina. Shout out kan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, di Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Giawan family, kan Dawadaw family, kan ni kasinsin ko ani Madam Joy from Christine May Dawadaw ti Rizal Kalinga. Taberna kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Makablaawan ni Bryant Ginlamon iti El Paso Restaurant San Fabian Cayapa from Joy Banis. Nilin Concepcion, Macleo kan Marcen, kastamat ni Nanay Sosima, kan amin nga asitura kan Concepcion family iti Dagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Jim Lawrence, Yanyan Faye ti Bantay Solana, Cagayan,
from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Wilbert. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Wilbert, taga Tarlac. Naasam kami adumdum ngag iti drama dito'y lugar mi manang. Iso nga idinasarakan mi ti Ferds Caballero YouTube channel, kanayonan adito'y ti pagdenggan mi kadagiti padas iti biyag ama ipatpatangatang. Malaksid ngamin a makaliwliwa, talagamot apakaadawan pa iti adal daytoy a programa. Naawi sakmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti agtutubo nga agtartarigagay unay a makaadal. Ngamga po iti kinarigat ti biyag kat saanan a makapagtuloy. Ulila akon iti ama, kat siya kon ti agserserbi a breadwinner ken adigi ti pagtaengan mi. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Pero miya dagang ti panawanan niya doon Oray naka-aircon ti restaurant ta pagpapayan ta. Nabaralat taga po iti kado ti tao. Nang runay tay. Wan nga rod. Hay, kunak no saanan nga agsardang dagiti agsangpat nga umaymangan. Nga rod Ay, naimbaglangan at nakapanaw damot langan. Enjoy mo ti trabaho tayo niya. Oray makabannog. Siyempre. Nang runa no makit-kita tayo kontento dagiti umaymangan iti serbisyong ipapaay tayo kadakwada. Naimbaglaangan takas to'y at trabaho tinasarat ta, Wilbert. Uray makabannog, ngam naragsaklat ta. Saan laday ta? At dapat dagitay customer amang iti tip. Isupay ang maorno nga pagguguduan tayo. Pudno day ta. Ay, wan gayam. Kunada mo ta sumangpat ka no ti makinkuka di ti restaurant. Ha? Naggapugayam iji abroad. At dapat gayam negosyo da ijay. Iso ati kaanakanda ti mangiman manage iti day ti a restaurant. Kasta ka di? Masapul nga rod ang nakargaro pa'y asaya atin tayo tagtrabaho. No adda ditoy. Ang mga no istrikto mo tayo pudno abos tayo. Makamuditan ura istrikto. Basta aramidon ta ti trabaho ta. Awan ti rumbang akabuteng ta. Sa bagay, husto day ta nga imbagam, Donna. Kumusta ngay mo ti aldaw mo iji pagpapaayam a restaurant, anak ko? Nasayat mo't nanang. Makabannog, nangruna na ogigid ng dagiti customer. Ngam naragsakak, taado ti umaymangmangan iti restaurant a pagpapaayak. Napigsang amin da iji a restaurant, anak ko. Iso nga ado ti customer yo. Wen nga rod nanang. Ang kabaalam ka di talaga da itatrabaho, anak ko. Ang mga no ikarkarigatam laeng, gaputa talaga akayat mo ti maadaan iti trabaho. Saan nanang? Kabalak, katagyaman nak nga rod na nakastrikak iti dayja trabaho. Saan ta na marigata nunay? Kan saanin anas kan nagtrabaho kayo pa iti pwesto na antimaring? Kabalak pa'y mo't, anak ko. Nanang, huston dagiti sakripisyo yo, manipod iti pimusay ni tatang. Nakakaasi kayo anang isakad iti panagbiag tayo. Itatadakilakon, kabailakon, siyak matantag trabaho para kada tayo. Ngam saan mo na ituloy ti panagadal mo, anak ko? Rumbang ko mga adda kaitan iti kolehiyo. Okay lang, nanang. Desisyon ko mo ti saan pa ilang agtuloy nga agadal? Napatag ti adal, anak ko. Ngam pasensya ka na, tasaan ka mo tan akabailan na pagadalon. Di yun panunutan day tananang. Anyatan mo tayo. Ang mga na makapagtuloy ak tumot lang. Sa anak mo't kat amaw-awanan itinamnaman, nanang. Amok, makaturpusak tumot lang. Ay, amo anak ko. Magustuak ti kasta adyar mo. Kanayon a positibo ti panagpampanunot mo. Rumbang laeng, nanang. Nala, maturog ta nga rudon ta ni Rabien. At danto man trabaho minton bigatan.
Wilbert, si Mangpot gaya mo akin ko ka iti restaurant. Agpaiso? Umay to kano dito eh. Tsak nga mo nga, kasli bagbagadamat nga ado kano ti kayat na urnusan dito restaurant. Ado kano ti kayat na abaliwan. Masapol nga rin ang nakasagana tayo iti anyaman nga ibaga ti amo tayo. Ay, kasla makapadanag nga rin ti sumango iti amo tayo. Puno day ta nga imbagam. Ngam awan mo ti rumba nga pagbutngan tayo. Awan ti rumba nga pagdanagan tayo. Tararamidin tayo mo ti trabaho tayo. Sapay, data ti kabiitan ang nakastruk dito eh. Ama ano ikumpara na ta kadagiti na bayagan nga empleyado da dito eh. Data ngamin ti kaubingan nga empleyado da dito eh. Di kagdanag dona. Amo ka saan ati edad ti pangibasaranda. No di kat iti performance iti trabaho. Basta ipakita tang agtrabaho tayo iti nasayaat. Nasapakan sa asubrak ita anak ko. Wananang, ita ka no ngamin ang mapandi akin kuko iti restaurant a pagtrabahuak. Ha, akin kukwa ko nam. Wananang, naggapo day iti balasiw taaw. Kat italaan ang makita mi kan ni Donna, sipod nakastrek kami iti day restaurant. Ni Sir David nga min tinang-hire kada kami. Ti manager ijay akaanakan na. Iso ti katalag ti pod nung akit tagikwa, kan mangimatmaton iti restaurant. Ay, kastaya anak ko. Wananang, ado kano pa iti sabala negosyo takin kuko iti restaurant a pagpapaayak. Medyo madanagan kami nga rod ka ni Donna, nanang. Anya ko ba nga iti pakadanagan niyo? Da kami nga minti kaubingan na trabahador iti restaurant. Ang mga no pagarupon na, asaan mi akabailan ti trabaho ijay. Trabaho, ti pakakitaan anak ko. Uray ubing kayo, no nasaya at lakit di ti performance yo iti trabaho. Sigurado ang magustuhan na kayo ti akin ko ka iti restaurant. Sapay la ko mga runanang, tamagustuhan na kami agpaiso. Basta sa sayatan milatan ka ni Donna ti trabaho mi tapno ma-impress kada kami ti amo mi. Sipod pimusay day di amak, ti inaklaangan tinangisakad iti panagbiag mi manang Emmy. Ado tirigat ni nanang, kat nasaksyak amin dayta. Iso nga idi nagturpusak iti high school, jakon nagkolehyo, kat inka gumaak ti nagsapol iti trabaho, tapno matulungak ti inak. Tanakitak idin tinapalalo arigat na. Nakasarrekak nga rod kas waiter iti may sa analatak a restaurant iti lugar mi. Aklunak manang saan analaka a trabaho ti agbalin a waiter. Ngam inka gumaak a sinursuro ti amin. Dua kami a kaubingan nga empleyado iti pagpapaayan mi. Agsipod ta dagiti dadduma ket natawunan dan nga agtrab-trabaho iti restaurant. Iso nga idinaamuan mi asumangpet ti akin kukwa iti restaurant, medyo adda amak mi ken ni Donna. Madanagan kami nga amangan no gaputada kami ti kaubingan ken kabiitan pay nga empleyado ket paliiwan nan amin agaraw mi. Nakasagana aminan nga empleyado iti restaurant iti sasangpot ti akin kukwa, Wilbert. Wen nga rod, napaliw kumot dita Donna. Kasla excited na mo't ang makakita kan kwa na. Wen taam-am muna amin ida, malaksid ka data. Sapay la ko ma,
Tasaan unay nga istrikto takin kukwa. Sa peagsangputan dagiti umay mga dito restaurant. Sigurado ang madamdamalaeng napunpunno tayo tumanin iti tao. Ikagumaan ta nga ipakita ti kinaalibtak ta iti trabaho. Tapno awan mat ti makunana. Rumbang laeng. Sa bagay, manipod ng rugita dito yung agtrabaho. Nasayat mo ti performance ta akas kuna ni Sir David. Wan matkit di Sige nga ron, rugyan tan ti agtrabaho. Agsangputan dagiti umay mangan. Bandak ka no, sir? Agtungaw ka, iho. Agyamanak, sir. Kas makita, may saka kadag iti kabiitan pailang nga empleyado iti restaurant. Kas matlaang ka ni Donna ang nakasarita kon itay. Wen, sir. Agpada kami ka ni Donna na bit pa yung nakastrict iti restaurant yo. Ubing kapay. Ngamkas napaliw ko ang mumuntar aramidam dito restaurant. Talagang min asinursurok ti amin na trabaho dito, sir. Kitagyaman ako na ka ni Sir David. Gapo iti panang training na kanyak. Kada kami ka ni Donna. Namapay nagtrabaho ka niyo. Saan ka diya rumbang agad-adal kapayla ko ma? Agkolehiyo ako man, sir. Gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Nagdesisyon ak agtrabaho pa'y laeng tapno matulungak ti inak. Ulila ak ngaminan iti ama, sir. Kat manipod idi, nilaangan nanang tinagtrabaho tapno masuportaran na ti pamilyami. Kastagayam. Ngamamum ka diyan na patag ti adal. Saan to bang ti kinarigat ti biyag tapno saanan nga agtuloy nga agadal? Amok dayta, sir. Ngam talaga amarigatan ni nanang amang paadal kanya kiti kolehiyo. Ngam amok, sir. Dumtang tumot lang ti aldaw ama ituloy kung to ti panagadal ko. Namnamaak dayta, sir. Isungarod nga isam sa miraklat at agornong para iti panagadal kung to manen. Bilay bakit determinasyon mo iti biyag, Wilbert. Kan kas makitak, nagagat ka na respeto ka nga ubing. Mala, say-saya atom ti trabaho, ha? Agenggat kayat mo ti agtrabaho iti restaurant ko. Agtalinaad ka ditoy. Kat amok ang masupapakan to amin a sakripisyom. Nanang, amuyo. Napanira iti restaurant yakin kukwa. Talaga, anak ko. Kat kumusta mo't ngay? Nakasingsingpot, nanang. Kat amuyo. Naikat amin na panagdandanag mi ni Donna. Gaputan na apresyar na tinakita na panagtrabaho mi. Maragsakan ka no. Tananayunan manin tinagagat nga empleyado iti restaurant na. Ay kat nagasat ka nga rod, anak ko. Narigat itan ti makabirok iti nasingpot nga amo. Winyarod, nanang. Kat naragsakan iti kinunana. Nga agingkat kayat ko kano tagtrabaho iti restaurant na. Agtali na edak ijay. Kat masupapakan to kano ti amin a sakripisyo, kunana. Apay, anak ko. Amo na ka din o kasano ti kasasaad ta iti biyag. Nadamag na ngamin no apay adya ko nagad-adal pa'y nanang. Rumbang ka na kumangamin. Nga iti kasto yung edad ko. Adak pa'y lang iti pagadalan. Iso aday jay. Na istoryak kan kuanan ati amin. Kat, anya nga iti kunana. Bilib ka no kanyak, nanang. Narigat ka no a desisyon ti agsardang iti panagadal. Say-saya atam nga rod ti trabaho, Wilbert. Naswerte ka nga rod tadi-tati nakastrakam. Gaputa na singpet kan ada simpatya na kadagiti empleyado na tinasarakam nga amo, anak ko.
nakasarita na kamot gayam ti amo tayo, Wilbert. Window na. Kasmat ka. Amom, idi pinayaban nak tapno kasarita nak. Ay, perme anervyos ko. Taapay mat. Kunak no saan anak kontento iti nakita na performance ko. Iso a pinaayaban nak. Kunak noong tanak kat ikaton na kon, Wilbert. Sa bagay, saan ka mababalaw no kasta tinapanunot mo? Taore siyak, nagdanagakmat. Nang runay di binantayan na no kasanong agtrabaho ta. Kun, nukit kita ti langana. Kasla na kais istrikto. Wen nga rod. Ngambidot mat gayam ti panang ipapanta. Nakasingsingpot mat gayam. Kun, inapresyar na pa'y tinakita na kinasait tangag trabaho. Ay, agyaman nak. Naimbaglaangan. Kanamom daw na. Kalpasan ti panagsarita mi. Kasla nakarkaron na nagbalinak nga inspiradong agtrabaho si ka. Ngamin, nagmayat dagiti nagao na balikas itingiwat na. Mayang ganyo ka talaga. Tapno nakarkaro pa'y asaya atom ti agtrabaho. Wen nga rod. Kuna ni nanang, nag-aasat ta kano. Takas jay tinasarakan tang amo. Manmano kano ngamin ti babaknang akas jay ti kababalin na. Nasingpet. Ti daduma kano. Talaga trabahador ti trato da kadagiti empleyado da. Ngam ti amo ta diti restaurant. At da simpatsya na kada tayo nga empleyado na. Iso asay-saya atan tapay ti trabaho ta. Tapno agbayag tapay ditoy, Wilbert. Napunas ti amin adanag ko, apaman anaam-am mo ken nakasaritak iti personal ti agtagikwa iti restaurant a pagpapaayak manang Emmy. Panagriknak ket naadaanak iti ama amang tarabay kanyak, iti anyaman a pagdalanak iti biag. Gapo iti dayta, nakarkaron a nagbalinak nga inspirado, ket sinaysayaat ko pa iti agtrabaho. Malaksid iti dayta, ad-addan a narubruban ti gagar ko, amang tunoy iti arapaap ko. Nga iti maysa nga aldaw, maituloy kung tumatlaang ti panagadal ko. Ket bumaknangak akas iti amo mi, tapno maipaayak iti napintas abiyag ti inak. Kas pangsubad ko iti ado a sakripisyo na sipud pimusay daydi amak. Dayta nga arapaap ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno sa utak ti agtrabaho para iti masakbayak, ken para iti pamilyak. Agingga nga adadimteng apagteng ajak pulos ni namnama, manang Emmy. Wilbert, iho. At ako makayat ko nga isingasingkan ka. Anya dayta, sir? Kas napaliw ko iti kadak dito restaurant. Nakidak ti dedikasyon mo. Kanti kinagagat mo iti trabaho. Kat pakaragsakak unay dagita mapalpaliw ko kan ka. Agi amanak, sir? Aramidok lang ti rumbang kas trabahador iti dayto a restaurant. Agpaiso tay kunada. Ano nagagat ka ken adda dedikasyon mo iti amin nga aramidam. Adda nasayat nga ibunga na. Ket kayat ko panagnikan ka dayta abanag, iho. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir? Nagsarita kami kan ni David akanakak. Kinitaw ko kan kuha na nga ikan na kayo kan ni Donna. Iti oras yung agadal, kabayatan ti panagtrabaho yun dito'y restaurant. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir?
Kaya't kayo pagtuluyin nga agadal kandido na. Kaya't ko makaturpos kayo, tapnusan kayo nga agtalin na idlaeng a servidor ken servidora iti tungpal biyagyo. Agpaiso, sir? Ubing kayo pa'y, Wilbert. Ado pa'y ti dumtingan na pintas agasat para kada kayo. Ket kayat ko asyak. Dahito restaurant ko, ti may nga agbalin nga instrumento, tapno magun audio dagiti arapa apiyo iti biyag. Ay na, agyaman akunay kada kayo, sir. Diyak ni namnama mapasamak dahito kanyak. Pakaragsak ti tumulong kadagiti nasayaat ken nagaget nga agtutubo akas kada kayo kaniddo na. Agtrabaho kayo latta dito restaurant ko, kabayatan ti panagadalyo. Siyak ti makaamoy ti amin, ken maitidlat ti sweldoyo, kabayatan ti panagtrabaho yu ditoy. Agyaman ang unay kada kayo, sir. Wilbert, kaslag tagtagay na paklaang. Ringan nakman numat maturugak. Donna, sana tagtagay tinapasamak ka data. Pudpud no. Ay na, jak pulos ni namnama mapasamak kanyak ti kastoy, Wilbert. Jay tao apagbutbut ngan ta idi. Isugayam ti mangtud iti naimbag agasat kada taadwa. Pudno day tangay bagam, Donna. Oray siya nga rod. Kaslasanak pa ilang nga mamati. Agasam, at dalang nga rod ang trabaho ta. Maituloy ta pa iti panagadal ta. Agyaman ta iti Diyos, taimpaay na ni Sir kadata. Sigurado ang maragsakan lakit din ni Nanang. Apaman amaamwan na dahi ti anapasama kadata. Maragsakan lakit di, Wilbert. Kastamot lang ni Nanang ko. Pakaragsakan na lakit di dahi ti anapasamak kanyak. Kasla nakaragragsak ka si Mangpot, anak ko. Talaga, Nanang. Nanang, ada good news ko kada kayo. Nay, anya ngay dayta good news nga ibagam kanyak, anak ko. Makapagtuloy ako ni agadal. Makapagkuleyo ako, Nanang. Ha? Kasano ko maapasamak dayta, anak ko? Ada ka din umdas nga urnong mo abusbusam nga agadal? Awan pa'y, Nanang. Ngam ti amo kiti restaurant tiwang paadal kanyak. Anya? Agpaiso ka di day tanga imbagam, Wilbert? Nanang. Kinasarita nak ti amok. Kaya't na kami apagadalan kini Donna. Kabayatan ti pa nagtrabaho mi iti restaurant na. Ay na, nagsaya aton ngay anak ko. Talaga anasing potje amo yo. Nga rod, Nanang. Nakasaysaya ta tao. Panagriknak, matungpalin ti arapap ko ang makaturpos, Nanang. Aginroll kami iti dahi ti apa nagsisirnak. Ipaayanda kami kano iti oras ng agadal. Kaya rigan mi ti working student ka ni Donna, Nanang. Ay na, ay maragsakan akparakan ka, anak ko. Hangam, kasano tayo ngay nga ta makasubad iti kinaimbag ti amo yu kada tayo. Adan na panunot ko, Nanang. Ibagak ka ni Donna. Amangala kami iti kurso amaya natok matlang iti trabaho mita. Tapno itintumot lang negosyo ti amo mita pagtrabahuan mi apaman na makaturpos kami ka ni Donna. Nay, nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Katitapay laeng, kablaawan kan, Wilbert. Matungpalbot laeng ang dagiti arapaap mo iti biyag.
umadanin ti enrollment. Anya nga kurso ti enroll mo? Among Wilbert, napatagan kanyak ti kastoy at trabaho. Siguro, uray makaturpusak ton, kastoy mutla at trabaho ti kayat ko. Ala, oray siyak doon na. Isungurod na panunot ko, a hotel and restaurant management lang ti alaga kurso. Kaya't kung amin asubadan ti amin na kinaimbag ti amo ta. Isadyak to panawan, oray makapagturpusa ko ni ti koleyo. Ala, kastamot ti kayat ko a kurso, Wilbert. Kayat ko lata ti agtrabaho ka ni amo, oray nagturpusa kon. O sige, day talaga na kurso ti alagang ta doon na. Kas pagsubad tamutan iti kinaimbag ni Sir kadata. Umadalin ti panagsasarik, Wilbert. Amom ka din noon na ti alaam a kurso. Wen, sir. Napatagan kanyak ti trabaho ko di ti restaurant yo. Isa ti alaag a kurso. Kaya't mainaig mo't lang ti trabaho ko, sir. Kasamo kon ti kayat mo nga alaan a kurso, Wilbert. HRM ka di ti kayat mo asawan? Wen, sir. Kasta nga rod. Kaya't kung amin tagtrabaho lata kada kayo, ora inton nakaturpusa kon. Iso aday tati kurso anapilik. Ken, day tamot di pang subad ko iti kinaimbagyo kanyak. Di kay ito panawan, sir. Oray nakaturpusa kon. Agyaman na kiti kasta kapanunutam, Wilbert. At takan ka, no isuday ta ti pagasmam. Ngam di mo panunutin ti panagsubad mo iti tulong ko. Gaputa nagtao day ta iti puso. Amok day ta, sir. Ket aging katong palbiag ko, ajak malipatan day ito nga impaayo kanyak. Itapay laeng kablaawan kan, iho. Ket namnamaem nga aging gat makaturpos kayo kan ni Donna. At taklat na ditoy amang tarabay kada kayo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. No maminsan manang, adda dagiti parabor a kellaat nga ipaay ti Diyos, nga agtaod pay kadagiti tao aditay namnamaan. Gapo iti tulong ti amok, nakalpas kami kanido na iti kurso nga Hotel and Restaurant Management. Tung palbiag ajak malipatan ti amin a naipaay na parabor kada kami iti gayem ko. Kat saan laeng aday tamanang, talaga atinungpal na ti Karina, nga aginggat makaturpos kami at dalatta amang tartarabay kada kami. Nangibangon iti may sa branch ti restaurant ti amo mi, kat da kami kanido na ti dinutukan na amang imaton, nga iso ti pamastrakan mi aging gaita. At damoten bukod mi a pamilya kanido na manang, ngam agtultuloy latta ti panagkadkadwami, agsipod ta nagbalin moten anasinged dagiti pamilyami iti tunggal maysa. Kat ti kang runaan apan nakaamami, ti amo mi anang ipaay kada kami iti napintas nga oportunidad tapno maparang ay mi ti masakbayan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Wilbert. Wilbert, kablaawan ka iti napintas agasat asim mangbaykan ka ken iti pamilyam. Pudnoon ay ti kunam, nga adda dagiti sumangbay a parabor nga ipaay ti Diyos, aditay pulos namnamaan.
Basta di tay mapukawan iti panagtalagkan kwa na, ken saan tayo nga agsarday a dumawat iti pannarabay na. Sapay kuma taagnanayon ti kinaragsak ken kinasingad ti tunggal maysa kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.